pada pagi hari ini saya ingin ngevlog yang namanya challenge pertanyaan. Buat teman-teman yang ingin menjawab maupun mendapatkan giveaway dari saya, mari sebanyak-banyaknya komentar di kolom komentar. Untuk Pertanyaan yang pertama, siapakah nama presiden yang ke-8? Dan yang kedua adalah apakah Bumi itu bulat. Pertanyaannya yang ketiga adalah pada tanggal berapa, bulan berapa, tahun berapa apakah Indonesia merdeka? Nah yang keempat Adalah kenapa pelajar lebih suka di rumah daripada di sekolah? Nah, buat teman-teman yang sudah subscribe, like, maupun menyalakan notifikasinya, terima kasih atas partisipasi dan support kalian untuk channel yang saya buat. Untuk kedepannya kita akan mengadakan yang namanya giveaway ataupun challenge-challenge selanjutnya. Jangan lupa dan saksikan di challenge selanjutnya. Dan buat teman-teman semuanya, tetap semangat untuk menghadapi yang namanya COVID-19 ini. Jangan kasih kendor untuk yang namanya